Putu Rangsir. Bangsana cang ngigel, pang dadi ajeng. Coba bayangkan, sing beler kadi tuh. Cuma ping dua tuléné latihan. Coba ping dua tuléné latihan. Ping kalainé cang ke Badung. Di Badung yang ngigel, sing ada ngelatih. Ini saja akhirnya. Ada melatih Putu Rangsir tadi. Icang bisa dadiné ada nawang bakal mati. Yén sing ada Putu Rangsir, sakira arca yang ada di Buléléng tetap akan terpendam dan tidak pernah akan bangkit. Oh, malah lantas sudah benar sekali langkah kami datang anu carang bahasa Indonesia ini. Mawinan dané setata nglestariang seni pertunjukan tradisional. Yén sing adi Putu Rangsir nyén tundén lakar nglestariang kotoran. Né sakali agetné di Buléléng yang sudah mati maunya arca sekarang bangkit kembali. Aget. Padahal mara pun mara latihan duang dina ngidang masih kepak-kepak. Ah, lih. Tepuk tangan. Wah, tan amat-amat, tan amat-amat tiang, tiang nika. Sesuai tiang amat. Iriki ring Pedang Kemulan, ring Karang Kepatihan, sugra kapulun bangsa ngeneng caket wibawa raja. Dané Gusti Patih Kanugraha. Ida dakat bijaksana, Ida dakat. Setata nganggén puniki sepat siku-siku, rikalané nganggén larang puniki dados tulang malang. Ring Ida Anaké Agung Pedang Kemulan. Nika ten awinan. Dasné Gusti Patih. Setata polih ané madan kepercayaan. Mangkin sampun prasida dané Gusti Patih dados tulang manggap dané setata liang, setata nganggén sané madan catur upaya naya santi. Ring niti sastra druwé punika kalaksanayang, sampun béda danda-danda. Pateh ida ring panjak, tan mabinayan ida ring panjak. Ping kalih, ida mabinayan, ida béda punika tan sios wantah. Memfungsikan sesuai dengan tupoksi. Amun bedueg ajané dueg, janga di keuangan. Amun dueg ia di pemerintahan, janga di pemerintahan. Danda malih, wéh. Cén panjak-panjaké sané sing ngelah. Duh, kepunian tadi. Mapunia dané mangda prasida sejahtera panjak puniki, nika ten ngawinang ring puniki puri Medang Kemulan panjak-panjak ida ten naenin méweh. Lemah lipah loh jinawi panjak setata sih ring ida sih ring Gusti Patih. Tan kali, tan kali dengan cai, celep potongan dengan kemadu, ajak dari belakang ya. Wéh, tinggal aku tuh makelintang. Kéto, Bang, kéto. Ini ngelah ati. Jagat becik. Kéné, Bli. Yén amoné suba makeloné dadi pragina, jeg jojoh sajan cang pan. Jojoh? Bener. Cai kuat jojoh. Berarti cai kan pragina profesional. Maksud cangé, uling 1 taun, jani buin cepok taun 2013, 2014 jani, to ada cang jojoh orang. Kadén nak jojoh, kadén jojoh, kadén di Jawa, kadén di Sumatera, cai kadén anak di Bali, di Negara, di Klungkung, kadén nak kéto. Sing kéto maksud cangé. Dong. Igel cainé apa? Ya kan? Kimud, kimud beli. Kimud. Kén dadi dah tingalin beli sing wani. Kénkénang igel cainé. Kénkén cai cari cincin kenceng. Wéh, kopan cainé nawang cai kardana. Kopan cainé percis cara Jero Ketut di. Dong dija maan pragina ané cara kéné kopané. Dong kudu raksa cara potongané. Dong dija ané kéné-kéné ané carané mikul ngunjuk ané kéné-kéné. Pragina. Lén cara beli mawibawa gagah. Kéné to beli. Pang cara beli kéto cai. Cang amun to uling pidan, tukang, cang tukang né, tukang traktor, tukang bangunan genep. Ani cang dudukang ngono sekaja. Dudukang cang sekaja. Pak amun né kopan cang kan lupa cang belunjutan. Mimih. Nah, terus bener cara adan cai. Kar tala. Kar ngaran bunga, tala ngaran tanah. Sok pecai tanah. Sangkala bungan tanah, cai apa bungan tanah? Bungan tanah. Bungan tanah sing ane nyek-nyek bungan tanah ane bunga. Lating cai jero potongan. Lating, cang. Lating. Apa ya beli? Eh, beli kan, Lén. Tawang ada. Punta. Punta. Puun ben makenta. Puun makenta. Makenta sangkal. Kurenan barina nganti berag. Berag. omongan cainé. Pokokné bungut cainé dia mundu. Sagal kok. Oh, coba. Sagal ngakunan dagang nih. Sagal kaya jani. Cang sing lakunan. Oh, sagal. Cang tawang beli. Cang nak memilih. Memilih. Milih saja nak lakunan. Yan ané jegég kan sagal, tapi ané sugih. Itu ané totan cang. Dong siketang jegég ngoban cainé. Begoba kéné koné pang jegég sing sugih ngenang doang. Ada ban kéné, Bli. Kéné to. Anak itu juang orang. Oh. Ya, ada nang jalan, tanah. Sing dadi juang, Cuk. Sing dadi juang. Sing dadi juang. Men adi sing dadi juang? Anak kos dadas, Bli. Oh, dadas. Kos. Dadi juang. Geni bahaya to. Oh, to mati. Di dalam lapangan, goréngan. Hah? Goréngan, Pak. Bener. Ané paling sing dadi juang, Bli. Anak sing demen mabaju, anak sing